Pinipai ni pai kreser keparni, vomu langsung mate Silonijan Cooperative IBI Hemalong, Karbi Chokomar mate Karbi Employee Association atumpen mekang nipon. Bangso me chengcha prang, Karbi Employee Association Central Committee mepu hakim rong piahin pen me cari ponsi me pangcheng pon. Laso me along Central Committee tumahin pen arpu setame pek tekang. Arpu ke pek tekang abang puamen lake, Karbi Employee Association Silonijan Zonal Committee mepu Baburam Katharapansi Kadu kaweche don sarpen arpu pekpon. Central Committee pen kachetong donatum amen lake. Karbi Employee Association amepu Hakim Rongpi Konchun Bang Dilip Rongpi Dun mepu Paniram Hanse Dihin Rimbang Biren Teron Sai Hemchun Bang Kangbura Hanse Bidisar Paniram Timong atum chetong dunsi Mei mesen pen pajutpon. Aprang sinali tum kadu ko hansa kardong pajir mitlo nili tum Karbi Employees Association Central Committee ahin pen ladak Silonijan ahawar Karbi Employee Association General Committee long nang kachi humri phanwang lo lapen ke ini labangso kachi humri amai long pini amai long mai pu arpulong ke bapuram kathar lapen ke aprang pen kedutang General Committee labangso chunbang do Harmon Omohon Singh Terot alang li anti arpu pitekang lo lapen labangso arpu pitekang depen non kewangji 27 arni senepe kuthot Asia Amerikang ni dutupo lase labangso Karbi Employee Association kachi humbi ame phani tumbangke antose kosong si Karbi Employee Association ke pangtang krima anilip ni hang hawar setame kachi humbi ame lapen Karbi dum employee tang bong setame kisum ke boy do lase lahai kachi thang simum hang sini tum pini chang lo lase labangso kisung ang dengdan setame kosong si ke pachun pon thagima labangso cepat choy seroi pang sini tum pini bangso bomulang so mate Silonijan ahawar long sabang si labangso tai ang deng pachun ila apen ke kadu ko vela dak Silonijan amade bomulang so ahawar long Karbi Chokamara song do nang chetong do sini tum ningarong lo alang tum hanta ni tum sardong pajir milo lapen ke kat choro ang deng samai alang tum hat pajir milo asi puthot kongchin bang hen ta ikethini nelihin tan Tapi ini now tum ke Karbi Employee Association bana konanat tina tum la pang samai lo pini nilitum labangso amai abangke nilitum la bomulang so ahawar angkang apan bang si nilitum kating waicha alabangke apang benda nilitum ladak komiti do Karbi Employee Association General Committee ko lase sudame aku kasi humri tu amelong nili pansi me por pun pegito apen ke ithelam theke bangala hanlon ni tundak apang kan naga dutang General Committee ke lapen la so committee pen sini tum conference dilo lapen along long seminar ba tingwa cinta conference along ta ditung ke duni bomlo wa visita isi hini kastora apen ke dai si kitatan office kohora office ha dalam raj ponera job ni pen masini tumangka commission gap dokoglo pasukan si angbong ke sabso ke claim kaduri dokoglo wapis kami non aku nasi humbi tu lo lapen lati mitum ladak Karbi Chokamara tum doana tum apanta mitu kastora apen ke dai si kitatan office kohora office ha dalam raj ponera job ni pen masini tumangka commission gap dokoglo pasukan si angbong ke sabso ke claim kaduri dokoglo wapis kami non aku nasi humbi tu lo lapen lati mitum ladak Karbi Chokamara tum doana tum apanta mitu Jepang rompon pen hidup kisu ngalam sethan lapen ke tingwa ting sai pon pen awar sai ke longnya pamitum ke sompon nang pu se nitum kadu kita ni sipiat pen parai pon itu langge sampai lalu pana micro punang tek pana le kopila yang teng ke claim chai ke lan nitum dak so hawara long kidoan nitum Chokamara tuma survey mate tihundi lap nang po lapen ke nitum apai ti en lap pen si kadu we kitu kisung la support apang kini ada visi nitum ayang dengta dengpon ihnang kopo
Karbi Employees Association Central Committee ahin pen dadak bumulang so Zonal Committee Karbi Employees Association Central Committee long nasi homri apikelap ton halo niltum nangan ajak ade sondokolo dak diri PMA lapen hawarame itu bang bidi sore konsuri doan tentang pacoy long le penan ajak dinglo silbang so niltum cokamar korting jirang office sulke boy kecipa je pan ba kebang bomoni hampang song doan dak semra pedam rata je pan karbi khetum kacing thur ramo kedam theka semra pedhe pan pusila niltum cokamar tumbak puduk at putet tando pul hai hoi semra pedam dam rata dana busot niltum diri PMA long kecepara ting si pinil tundak bomulang soan lang kan hemri lo pasti ladak niltum diri pisbetet diri PMA penwang mepu chunbang kong chunbang nili kong chunbang lapen bidisar andun mepu office secretary do lapen executive member sakha tumen niltum wang rapet lo tiwang rapet peladak senunizan men bomulang so Karbi Employees Association Journal Committee lang nang homri pendak lang tumdang niltum hanang chit tawun lon niltum chit anso se claim rapet daw rapet nang posil tum sing bajing sai pen arong tum pen tum madani nang pat hedun lo la sarang tum han niltum Central Committee hen dan kachuru pejir pon lo kon thopti ke bang boman sita Karbi tum ke sung do an setami pen rapet nang hampang song ke claim rap bang hampang song ke claim son thopti tum la Karbi chokamar song hin posil claim lo nang tum pini lam the me long ripon